Samuel nihna bung 13. Amnon leh Tamar. Huai nungin hichi ahong hi a, David tapa Absalom in sanggam numei mel hoih khat a nei a, a min Tamar ahi. David tapa Amnon in amah a it hi. Huchiin a sanggamnu Tamar ziakin Amnon a buai mahmah a, a chi a na hi. Amah lah nungak siangthou ahih ziakin a tunga thil banghiam hih haksapi ahi chiin Amnon in a ngaihtuah hi. Himahleh Amnon in lawm a nei a, a min Jonadab ahi. Amah David unaupa Simea tapa ahi. Jonadab mi gitlouh pil mahmah mi khat ahi. Aman Amnon kiangah, "Aw nang kumpipa tapa, bangchidan ahia a nitenga na gawng hulhul mawk, hon hilh lou ding maw?" a chi hi. Amnon in a kiangah, "Ka unaupa Absalom sanggamnu Tamar ka it a ahi," a chi hi. Jonadab in a kiangah, "Na lupna ah lumlum inla, kichinasak in, na pa'n a hong veh chiangin a kiangah hehpih in, 'Ka sanggamnu Tamar ka kiangah hong hoh henla, tanghou nek ding hong pia hen, ka muh theihin ka mitmuh mahmahin nek ding hon bawlsak leh a khut ngei ah ka ne ding,' na chi in," a chi hi. Huchiin Amnon a lum a, a kichinasak ta hi. Kumpipa'n amah a va etin, Amnon in a kiangah, "Hehpih in, ka sanggamnu Tamar hong pai henla, ka mitmuh mahmahin tanghou pek nih hiam hong bawlsak henla, amah khut mahmahin ka ne ding," a chi hi. Huchiin David in Tamar kiangah, "Na sanggampa Amnon inn ah hoh inla, nek ding va bawlsak dih ve," chi dingin a inn ah mi a sawl hi. Huchiin Tamar sanggampa Amnon inn ah a hoh hi. Amah a na lum hi. Tangbuang a la a, a mek a, a mitmuh a tanghou pek bawlin a kang a, a kanna bel a la a, a ma ah a bung khia hi. Himahleh aman a ne nuam kei hi. Huan Amnon in, "Mi tengtengin hon pawtkhiaksan uhen," a chi hi. Huchiin a pawtkhiaksan vek uhi. Huan Amnon in Tamar kiangah, "Na khut mahmah ah ka nek theihna dingin nek ding dantan ah hon la in," a chi hi. Tamar in a tanghou pek bawl a la a, a sanggampa Amnon kiangah dantan ah a lut hi. Nesak dia a kiang nai a, a va paiin a na len a, a kiangah, "Ka sanggamnu, ka kiangah hong lum in," a chi hi. Aman a dong a, "Hilou e, ka sanggampa, hon chi teitei ken. Israelte lakah hichibang thil hih ding ahi kei, hiai thil gilou haihuai tak hih ken. Ken ka maizumna koi ah ka paisak dia? Nang leng Israelte lakah mihaite lakah khat na hi ding. Huaiziakin tuin kumpipa houpih zaw in, na hon neih a nial kei ding," a chi hi. Himahleh a thu a zui kei a, amah sangin a hat zaw ngal a, thagumin a kithuahpih teitei ta hi. Huchiin Amnon in huat chitakin a hota a, a itna sangin a huatna a lian zaw hi. Huchiin Amnon in a kiangah, "Thou inla, pai mang in," a chi hi. Aman a kiangah, "Huchi ding ahi kei, hichibanga diklou taka na hon delhkhiak ka tungah na gamtatsa sangin a hoih kei zaw hi," a chi hi. Himahleh a zui nuam tuan kei hi. Huchiin a nasem sikha a sam a, "Hiai numei ka kiang apan pawtsak inla, hong kongkhak bikbek in," a chi hi. Minu'n puanak tual ze tuamtuam a gial a silh hi. Huchibang puanak tual kumpipa nungak siangthoute a silh uh ahi. Huchiin a sikha in a pi khia, kongkhak a khak bikbek hi. Tamar in a lu ah meivu a koih a, puanak tual silh ze tuamtuam a bot kek a, sa ip ah a khut a koih a, ngaihtakin kap kawmin a paita hi. A sanggampa Absalom in a kiangah, "Na sanggampa Amnon na kianga om ahi maw? Himahleh tuin dai maiin, ka sanggamnu, ka sanggampa a ka limsak dah in, a chi hi. Huchiin Tamar a sanggampa Absalom in ah ngui takin a kikhum ta hi. Himahleh kumpipa David in huai tengteng a zakin a heh mahmah hi. Absalom in Amnon kiangah, a sia a pha hitaleh bangmah a gen nuam kei, a sanggamnu Tamar a chih teitei ziakin Absalom in Amnon a hua mahmah hi. Absalom phulakna. Kum nih vingving a bei nungin hichi ahong hi a, Ephraim kianga Baal Hazor ah Absalom in belam mul a metsak hi. Huaiah kumpipa tapa tengteng a chial hi. Kumpipa kiangah Absalom a hoh a, ngaiin, na sikha in belam mul a metsak a, kumpipa leh a sikhate na sikha kiangah hoh le uh a kei dia, a chi hi. Kumpipan Absalom kiangah, Hilou e, ka tapa, ka vek un hoh lou e, ka hon hih tuailuai lou kha ding uh, a chi hi. Huchiin aman chial teitei mahleh a ut tuan kei a, himahleh a vualzawl hi. Huchiin Absalom in, A hih kei leh ka unaupa Amnon bek ka kiang uah hong hoh leh a kei, a chi hi. Kumpipan a kiangah, Bang dingin a hong hoh tuam se dia, a chi hi. Himahleh Absalom in a gen teitei a, huchiin Amnon leh kumpipa tapa tengteng a zuisak hi. Absalom in a sikhate kiangah, Ngai un, Amnon uain dawna nuam a sak laiin na kiang uah Amnon that un, ka hon chih leh na that unla, lau kei un, thu ka hon pe khin hilou hia? Hangsan takin om unla, kipasalsak un, chiin thu a pia hi. Huchiin Absalom sikhate Amnon tungah Absalom thupiak bangin a hih uhi. Huchiin kumpipa tapa tengteng a thou ua, a sabengtung uah a tuang chiat ua, a taimang ta uhi. Huan hichi ahong hi a, lampi a a om lai un Absalom in kumpipa tapa tengteng a that vek a, khat lel leng a hoi kei, chiin David kiangah thu a na tung hi. Huchiin kumpipa a thou a, a puansilh a bot kekin leiah a lum ta hi. A sikha tengteng in leng a puansilhte uh a bot kekin a kiangah a ding uhi. David unau Simei tapa Jonadab in a dawng a, Ka toupan kumpipa tapa tangval tengteng a that vek uh chih gingta kei hen. Amnon kia ahi si a si. A sanggamnu Tamar a chih teitei nungsiah Absalom in huchibang a hih a tup him ahi. Huaiziakin tuin ka toupa kumpipan kumpipa tapa tengteng a si uh chih gingta in lunghimoh kei hen. Amnon kia ahi si, a chi hi. Huai sungin Absalom a taimang ta hi. Galvil tangval a dak a, a en a, ngaiin, a nunglam a tang panga lampi ah mi tampi a hong pai uhi. Jonadab in kumpipa kiangah, Ngaiin, kumpipa tapate a hong pai uh, na sikha in a gen bang gei ana hi na, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, a gen khit takin, ngaiin, kumpipa tapate a hong tung ua, a ou a suahin a kap uhi. Kumpipa leng a sikhate toh a kap petmah in a kap ta uhi. Himahleh Absalom a taimang a, Geshur kumpipa Amihud tapa Talmai kiangah a hoh hi. David in nitengin a tapa a sun hi. Absalom a taimang a, Geshur gam ah a tung a, huaiah kum thum a va om hi. Absalom kiangah kumpipa David hoh a ut mahmah a, Amnon tungtang thu ah a lung a muang ta hi. Amah lah a si khin ta chih a thei ngal a.